מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף י"ד עמוד ב'. לאמיר ליינען ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, הבורר קטניות ביום טוב. א מענטש וואס וויל בורר זיין קטניות אויף יום טוב, לאמיר זאגן דארט די קליינע בונדלעך, וואס ער וויל זיי ארויסקלייבן. עס ווי מיר ווייסן, שבת, אוודאי דא א איסור בורר, מען טאר נישט גיין מאכן בורר, אחוץ דעם איז דא דריי תנאים. אוכל, עס מוז זיין ווען ער גייט בורר זיין נעמט ער די אוכל מן הפסולת, דאס הייסט ער כאפט נישט אן דעם פסולת וואס דאס וואלט געווען נארמאל, לאמיר זאגן איך האב א גאנצע bowl פול מיט beans און איך האב אביסל שמוץ אינעווייניג, די נארמאלע וועג וואלט געווען איך כאפ אן דעם שמוץ איך לייג עס ארויס און איך בלייב מיט די גוטע זאכן. שבת דארף איך מאכן פונקט פארקערט, אוכל מן הפסולת, איך מוז אנכאפן די אוכל, דאס דארף איך ארויסנעמען פונעם פסולת. עס מוז זיין ביד ולא בכלי, איך מוז מאכן מיט די האנט, איך קען נישט נוצן א כלי דערפאר, און אויך איך מוז זיין מיד ולא לאחר זמן, איך מוז עס מאכן גלייך, דאס הייסט ווען איך גיי עס ארויסנעמען, איך קען עס נישט נעמען אה ווייסט וואס אין א שעה צוויי דעמאלטס וועל איך עס גיין עסן, עס מוז זיין מיד ולא לאחר זמן. ווי מיר ווייסן אבער ווען עס קומט צו יום טוב, איז דא זאכן וואס זענען מותר, צורך אוכל נפש. און די שאלה איז יעצט ווי ווייט, וואס קען איך יא מאכן וואס קען איך נישט מאכן. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, הבורר קטניות ביום טוב, ווען איינער קומט דא בורר זיין קטניות אויף יום טוב, בית שמאי אומרים בורר אוכל ואוכל, די איינציגע זאך וואס דו קענסט טון איז, אזוי ווי שבת, די איסור בורר דער בלייבט, ס'איז נישט דא קיין היתר ווייל צורך אוכל נפש, קענסט עס מאכן וואס דו ווילסט ניין, וואס דו קענסט טון איז נעם ארויס די גוטע זאכן, און דאס וועסטו אריינלייגן אין א אנדערע טעפל, און שפעטער וועסטו עס גיין עסן, אז מיד גלייך שפעטער וועסטו עס עסן, אבער צו זאגן אז סתם נעמסט ארויס דעם שמוץ און שפעטער בלייבסטו מיט די גוטע חלק, דאס גייט נישט. און אזוי ווי שבת, מיד ולא לאחר זמן. ואוכל און שפעטער דאן גלייך זאלסטו עס גיין עסן. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין. יום טוב, צורך אוכל נפש, ס'איז דא א היתר, מ'קען מאכן בורר. בורר כדרכו קענסטו עס מאכן גאנץ נארמאל. דאס הייסט קענסט ארויסנעמען דעם שמוץ, קענסט איבערלאזן די גוטסקייט, איי בורר, יא, אבער צורך אוכל נפש, קען מען דאס, קען מען עס מבטל זיין, מען מעג מאכן די איסור פון בורר. און נישט נאר דאס, קענסט עס מאכן בחיקו. דאס הייסט ער נעמט אזא גרויסע sheet, לייגט עס אויף זיין lap, און ער לייגט ארויף די גאנצע שמוץ און ער הייבט אן אביסל אדורכגיין, דאס איז גוט, דאס איז שלעכט, דאס הייסט מעגסט עס אזוי טון אויכעט. בכינון איז א funnel, איז אזא שיפע זאך, דאס הייסט מען לייגט עס אריין פון אויבן, שאקלט זיך אויס פון אונטן, די גוטס קומט ארויס און די שלעכטע זאכן בלייבן אינעווייניג. ובתמחוי איז א גרויסע קערה, א גרויסע טעלער, לייגט ארויף און הייבט אן א שאקל אביסל, אזוי separate זיך די גוטע פון די שלעכטע, זאגט ער מעגסטו דאס אויכעט מאכן. הגם אוודאי שבת וואלט איך דאס נישט געמעגט מאכן, איך מעג דאך נישט נוצן א כלי, איך מעג עס מאכן מיט די האנט, מעג איך ארויסנעמען, אויך נאר די אוכל מן הפסולת. דא יום טוב קענסטו מאכן. און בעצם קענסטו נוצן וועלכע כלי דו ווילסט, און וועגן דעם לאז איך דיר נוצן, צו זאל עס זיין בחיקו, מיט א sheet, אדער בכינון, בתמחוי. אבער לייג דערצו א ולא בטבלא, עפעס א גרויסע board, דאס וויל איך נישט זאלסט נוצן, ולא בנפה ולא בכברה, דאס זענען צוויי סארטן sieves, וואס גרעסערע לעכער קלענערע לעכער, נישט ווייל די פראבלעם איז נוצן א כלי, נאר וואס, דא זעט שוין אויס דו מאכסט שוין א גרויסע quantity, מאכסט אסאך, פארוואס מאכסטו אזוי אסאך? אה, ווייל דו גרייטסט צו פאר נאך יום טוב, ס'זעט אויס כאילו דו מאכסט יעצט הכנות פאר נאך יום טוב, דאס מעג איך שוין נישט טון, און פאר דעם זאגט מיר בית הלל, בעצם די איסור פון בורר איז נישט דא, און דו מעגסט אפילו נוצן א כלי, נאר א זאך וואס זעט אויס שוין צו גרויס און ס'זעט אויס ווי דו גרייטסט צו צו לחול, דאס מעגסטו נישט קומען טון. רבן גמליאל אומר, רבן גמליאל איז מיקל און ער זאגט, אף מדיח ושולה, וואס דו קענסט אויך טון איז, לייגסט עס אריין א כלי, די שמוץ, דאס פאלט אראפ, ס'איז שווערער דאס גייט אראפ, פון אויבן בלייבט שווימען די ברעקלעך וואס דו דארפסט ארויסנעמען, און דאס גייסטו ארויסנעמען פונעם כלי. דאס הייסט הגם ס'זעהט אויס ווי מעשה חול, וואלט אפשר געווען א צד ווי בית הלל זאגן, און אוודאי בית שמאי דאס קען איך נישט טון. נאר אויף דעם זאגט רבי גמליאל זאלסטו וויסן איך בין דער מיקל אפילו א זאך וואס זעהט אויס באמת ווי מעשה חול, נאכאלץ זאלסטו וויסן, מדיח ושולה און אזוי קענסטו עס ארויסנעמען אזוי קענסטו מאכן דעם בורר דא. זאגט די גמרא, תניא אמר רבן גמליאל, במה דברים אמורים? זאגט רבן גמליאל, דער בית הלל וואס קומט אונז דא מתיר זיין, יא מען מעג מאכן בורר, זאגט ער אזוי, במה דברים אמורים, כשהאוכל מרובה על הפסולת. איך האב דא מיין bowl פאר מיך, איך האב דא די קטניות לאמיר זאגן ליגן פון אויבן, אביסל פארמישט מיט פסולת דארטן, איז די אוכל איז אסאך מער ווי די פסולת, זאג איך יא, קענסט יעצט קומען קענסט ארויסנעמען די פסולת, פיין, און דו מעגסט מאכן בורר. אבל פסולת מרובה על האוכל, וואס איז אויב עס פארקערט, דו האסט אסאך מער שמוץ אין דיין טעלער און אביסל גוטס האסטו דארטן. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דברי הכל נוטל את האוכל ומניח את הפסולת. דארטן האלט יעדער איינער, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט קומען מאכן בורר, נאר וואס דו דארפסט טון איז נוטל את האוכל ומניח את הפסולת. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. לאמיר דא פארשטיין. דו זאגסט מיר איך האב דא א טעלער פאר מיך, רוב איז פסולת, אביסל אוכל, זאגסט מיר דו מעגסט נישט נישט גיין יעצט ארויסנעמען דעם פסולת און איבערבלייבן מיטן ווייניגער מאכל דא וואס דו האסט דא אינעווייניג, נאר דו מוזט גיין ארויסנעמען דעם גוטן חלק און דו מעגסט נישט מאכן בורר. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פסולת מרובה על האוכל, אויב ס'איז טאקע אזא פאל אז די פסולת איז מער ווי די אוכל, מי איכא מאן דשרי, די גאנצע זאך וואלט געווארן מוקצה, די עסן וואס איז אין דעם טעלער ווערט בטל צום פסולת וואס ליגט אין די bowl אינעווייניג, און אויב אזוי קומט אויס די גאנצע זאך ווערט מוקצה, קען איך עס אפילו נישט ארומרוקן, וואס קומסטו מיר זאגן איך דארף ארויסנעמען דעם אוכל, די גאנצע זאך איז באמת מוקצה, און איך קען גארנישט טון דערמיט, און וואס זאגט מיר דא די הלכה דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא צריכא, דנפיש בטירחא וזוטר בשיעורא. אוודאי רעדט מען דא, די אוכל איז מער ווי די פסולת, און פאר דעם קיין פראבלעם פון מוקצה האב איך דא נישט. נאר די פראבלעם איז אז איך גיי אנכאפן נאר די פסולת, דאס איז מער ארבעט ווי ווען איך כאפ אן די אוכל. און אויף דעם זאגט ער מיר זאלסט וויסן א פאל, איך ווייס נארמאל לאז איך די פסולת נעם ארויס און בלייב איבער מיטן אוכל, אבער אין א פאל וואס ס'איז מער ארבעט ארויסצונעמען דעם פסולת, דעמאלטס גיי נישט אנכאפן דעם פסולת, דעמאלטס זאלסטו נעמען דעם אוכל, די אוכל נעמסטו ארויס און דו בלייבסט איבער מיטן פסולת. זאגט די גמרא ווייטער, רבן גמליאל אומר אף מדיח ושולה, האבן געזאגט אז וואס, ער לייגט זיך אריין אין וואסער, און דא מערק אזוי separate זיך די גוט פון די שלעכט, און אזוי קען ער עס ארויסנעמען. זאגט די גמרא תניא אמר רבי אלעזר בר צדוק, כך היה מנהגן של בית רבן גמליאל, דאס איז געווען די מנהג פון בית רבן גמליאל, שהיו מביאין דלי מים עדשים, זיי האבן געברענגט א דלי, א כלי דארטן פון וואסער אנגעפילט מיט עדשים מיט לינזן, ומציפין עליו מים מ'גיסט אויף די וואסער, ונמצא אוכל למטה פסולת למעלה, און וואס געשעהט איז, די אוכל פאלט אראפ, די פסולת הייבט אן ארויף צו שווימען, און אזוי האט מען עס מפריד געווען. פרעגט די גמרא והתניא איפכא מ'האט דאך געלערנט פארקערט, אז די עסן איז ארויפגעקומען און די שמוץ איז אראפגעגאנגען. זאגט די גמרא לא קשיא, הא בעפרה, ווענדט זיך וואס דו לייגסט אריין, ווענדט זיך וואס ס'איז אויסגעמישט מיט, אויב ס'איז אויסגעמישט מיט ערד, דעמאלס הייבט עס אן ארויפצושווימען, הא בקש, הא בגילוי, דעמאלס די קש, פארקערט, אויב ס'איז עפרה, איז די עפרה פאלט אראפ, און דעמאלס די עסן גייט ארויף, און פאר דעם טאקע האסטו אמאל געלערנט אז די עסן איז אויבן און די שמוץ איז אונטן. הא בגילוי, דא רעדט זיך פון קש, פון שטרוי, די שטרוי, דאס איז פארקערט, די שטרוי שווימט ארויף און די עסן פאלט אראפ. so ס'ווענדט זיך פשוט, ער זאגט נישט אז די ווארט דא איז די הלכה איז אזוי, עס איז אזוי, ניין, ס'ווענדט זיך וואס דו האנדלסט מיט, אמאל איז דא עסן וואס די עסן שווימט אראפ, און אמאל איז דא שמוץ וואס די שמוץ פאלט אראפ, אבער די point איז פשוט, אז הגם ס'זעהט אפשר אויס ווי א מלאכה דחול, האט רבן גמליאל געזאגט זאלסטו וויסן, מ'מעג אזוי אויך גיין מאכן בורר. זאגט די הייליגע משנה, בית שמאי אומרים אין משלחין ביום טוב אלא מנות. נאך א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל. בית שמאי זאגן, דו ווילסט שיקן א meal, ווילסט שיקן עפעס צו דיין חבר, דו מוזט אים שיקן א זאך וואס דו ווייסט ער גייט יעצט עסן. אביסל פלייש, אביסל פיש, זאכן וואס זענען גרייט קענסט יעצט גלייך עסן, ס'איז א קליינע portion, דו ווייסט דו געסט עס אים, פיין, ער גייט עס גלייך עסן. אבער אז דו גייסט שיקן א זאך וואס יענער ער דארף עס נאך צוגרייטן, צו קען זיין ער גייט עס האלטן, איז דאך א טירחא, איך גיי מיך דא שלעפן אויף יום טוב מיט עפעס א meal פאר דיר, און צום סוף גייסטו עס בכלל נישט עסן, איז דער משלח האט זיך סתם מטריח געווען פאר גארנישט. פאר דעם זאגט בית שמאי, ווען דו ווילסט עפעס געבן פאר דיין חבר, דו מאך זיכער אז ס'איז א זאך וואס איז גרייט, דו ווייסט ער גייט עס יעצט עסן. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן ניין, משלחין בהמה, חיה, ועוף, בין חיים בין שחוטין, בית הלל זאגן ניין. ווילאנג דו ווייסט ער קען עס עסן היינט, איך מוז זיך נישט גיין זארגן ווען גייט יענער דאס מאכן. דו ווילסט עס געבן, איי יענער אפשר, כ'ווייס, אבער למעשה ער קען עס היינט עסן, ס'איז א זאך וואס ער קען עסן, פיין לאז אים, איי ער דארף נאך צוגרייטן דארף נאך מאכן, פיין דאס איז זיין פראבלעם, אבער דו מעגסט אים גיין ברענגען, און דו מוזט נישט גיין מאכן א חשבון וואס און ווען גייט ער דאס עסן. נאך א זאך זאגט בית הלל, משלחין יינות, וויין, שמנים, oil, וסלתות, וקטניות, מעגסטו אים אלעס שיקן, אבל לא תבואה, תבואה דאס מעגסטו נישט שיקן. פארוואס הגם תבואה בעצם האב איך א וועג וואס איך גיי יעצט מיר געבן גאנצע תבואה, ווייצן גיי איך אים שיקן, גערשטן גיי איך אים שיקן, ס'הייסט איך שיק אים גאנצע זאכן נאך אין די זאנגען אינעווייניג, וועסטו פרעגן וואס גייט ער מאכן? יא, זאג איך דיר אז ער קען טאקע עפעס מאכן, קען עס אריינלייגן אין א מכתשת קטנה, נאר די ווארט איז מענטשן האבן נישט געטון אזוי. און אויב אזוי, זעהט עס אויס דא דו שיקסט אים א זאך וואס די likelihood ער זאל עס טוהן איז נישט קיין נארמאלע וועג מ'זאל עס טוהן אזוי מכתשת קטנה. עס זעהט עס אויס דו געסט אים דא א זאך פאר צורך חול, דאס זאגט שוין בית הלל עד כאן, אבל לא תבואה. רבי שמעון מתיר בתבואה, רבי שמעון זאגט ניין, ס'איז דא א וועג ווי ער קען עס מסדר זיין, ווי די גמרא וועט שוין זאגן, מכתשת קטנה קען עס אריינלייגן, אז ער האט א וועג ווי ער קען עס עסן יעצט אויף יום טוב, קענסטו עס אים גיין געבן. ווייטער, אפשר וועט ער עס האלטן פאר מארגן? דאס איז נישט מיין פראבלעם. זאלסטו וויסן, ס'איז א זאך וואס ער קען אן עצה געבן, זאגט רבי שמעון, זאלסטו וויסן דאס אליינס איז מיר גענוג. תני רב יחיאל, זאגט רב יחיאל, ובלבד שלא יעשנו בשורה. ווען איך שיק מיין חבר זאכן, גיי איך נישט שיקן דא א גאנצע שורה פון מענטשן, יעדער דעליווערט אים עפעס. דאס הייסט אזוי, תנא, אין שורה פחות משלושה בני אדם. איך וויל נישט האבן מענטשן, א גאנצע שורה פון מענטשן זאלן דא קומען. אז דו שיקסט מיר דא א גאנצע שורה און כאטשיג דריי מענטשן הייסט א שורה, זעהט עס אויס מ'גייט דא עפעס מאכן ביזנעס צוזאמען, מ'שיקט אים נאך איינס, נאך איינס, נאך איינס, כאילו זיי גייען אלע צוזאמען, זעהט עס אויס ווי מ'גייט דא צו די מארקעט, מ'גייט דא מאכן עפעס א ביזנעס, פארדעם טוה נישט אזא זאך. בעי רב אשי פרעגט רב אשי, תלתא גברי ותלתא מיני מאי? וואס איז ווען איך האב אבער דריי מענטשן, אבער יעדער האט א אנדערע פראדאקט, איינער האט פיש, איינער האט פלייש, און איינער האט זופ, כ'ווייס וואס זאל נאר זיין. דריי איז יעדער איינער, וויבאלד יעדער איינער קען דאך גיין, איך קען שיקן איינער מיט דאס, נאך איינער מיט דאס, נאך איינער מיט דאס, פאר זיך אליינס קען דאך יעדער איינער עקסטער גיין. ווען זיי קומען צוזאמען יעדער האלט א צווייטע זאך אין די האנט, אפשר קוקט עס נישט אויס ווי מען גייט צו די מארקעט, אז יעדער האלט פלייש און יעדער קומט מיט א דעליווערי פון פלייש, אדער די זעלבע פראדאקט, זעט עס אויס מען גייט דא עפעס א שיעור צוזאמען, מען גייט דא עפעס טון צוזאמען. אבער ווען יעדער האלט א צווייטע זאך, אפשר וואלט איך געמיינט okay דאס איז okay. אדער ניין זאג איך למעשה, קוק נאך איינער נאך איינער נאך איינער זעט עס יא עפעס אויס ווי מען גייט דא עפעס מאכן א deal. וועגן דעם מאי וואס איז די הלכה? וועגן דעם זאגט גמרא תיקו. רבי שמעון מתיר בתבואה, רבי שמעון די משנה האט מתיר געווען אז תבואה מעגסטו אויך שיקן, תניא רבי שמעון מתיר בתבואה, כגון חיטין לעשות מהן לודיות, לודיות איז געווען עפעס א זאך א מאכל וואס מען האט געמאכט פון חיטין, וואס מען האט אריינגעלייגט דארטן ניסלעך מיט רימונים, ס'איז אויסגעמישט אזוי, זאגט ער אז ס'איז דא א וועג וואס מען קען עס עסן, שעורים, אז דו שיקסט און רעדסט זאגסט דאך תבואה, וואס מיינט תבואה כמיין חיטין כמיין שעורים, ליתן בפני בהמתו, ער קען עס לייגן פאר זיינע בהמות, עדשים לעשות מהן רסיסין, אויך עפעס א מאכל, און פאר דעם זאגט רבי שמעון, דו זארגסט דיך וואס ער וועט מאכן? זארג דיך נישט, ער וועט שוין טרעפן עפעס א זאך, און היות ער האט עפעס א וועג וואס ער קען טון דערמיט, זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן איך בין מתיר, קענסט עס אים געבן, און דו מעגסט עס אים שיקן, און ס'איז נישט קיין שום פראבלעם.